Ja välimus on tuli. Ma arvan, et eriti õnneks ei kasva enam. Sünniti ära tulema emase juures, nüüd istuvad reitseli kuuri ümber, nüüd isasid reitseli noppa. Nüüd siis reitseli lahti, kui ta kuuri see mingi. Siis me ei juba olla nii. Kõik!
la musica, con una palla di nüüd oleks mõtlenud, et enne võimalikult kaua vastu peab nüüd jõud ette nagu ta on vanaema ainult nagu selle sõgi juhu, et kui nagu kõik teemistid peaks nagu siis nagu ma olen vanaema instrumenti, et nagu ta kiiresti on ja nende vanaema meeles tulla, mis ta hakkab tulla meil oli täiesti järsku, mis kogu aeg nii vaga ja ei see on selline ärg, urise peab, piltes peab ja et nii erinevad on ise loomu. Hästi erinevad. See jah, koha otsama. Toon hästi vaikist. Siis see on tehtäis hästi vaata. Mina nagu esimene kohe. Mis sa peregi nüüd oled? Mis sa oled? Kema juures? Ja ta täiesti lõpetas seda. Ja siis me viimase pesakonna. Mis siit ellegi on kohe suhtlema, aga sellest enne kui olis mõttes, et kui meil ei ole mingit ja Kõige Eestis, mida sa sööd? Kive. Kive, jah, muidugi sa sööd kive. Ragiseb korralikult sinna.
Pole vaja küsidagi. Nüüd meil pole suurt koera. Vala aeg lakkumiseks, Liise. Jaa. Ma räägin, asi läheb pärast paremaks. Sul on selle, Liise. Ha ha ha.